¿Estás salvando a toda la comunidad? ¿Allá te lo tiras? Una etiqueta. ¿Alguien más quiere champaña, no? ¿Quiere champaña? Pero aquí no sé, ya de paraíso, ¿no? No sé, ¿Fabi? ¿Champaña? No, ah, ya. Eso era solo vallado. Era todo vallado. Bueno, me digo nada. Así es golosa. Abuelita, cuando aparezca la luz, le voy a sacar la foto. Ahí. Espera. Ahora. No,
flash. ¿Qué pasó? ¿Te lo robaron? Ahora sí, Claudio, corro. Corro. Espera, ahora. Espera. Hoy día sí. Ahora.